Urubanza rwa General Yavu rukomeje kuri Koroza Kinshasa nk'uko nkomeje kugenda mbibagezaho mu makuru menshi agiye atandukanye nkomeje kugenda mbagezaho mu gukurikirana urubanza rw'aba generali batandukanye bagiye batabwa muri yombi mu bihe bitandukanye. Aba basirikare bakuru b'ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo FARDC bakaba barazize ibintu bitandukanye. Uyu General Yavu we akaba ashinjwa gukorana n'u Rwanda, arimo n'abatangabuhamya batandukanye barimo Major General Sylvain Ekenge Bomusa ndetse na Lieutenant General Constant Ndima, aho bakomeje kugenda batanga ubuhamya bugiye butandukanye uburyo uyu General Yavu yakoranaga n'igihugu cy'u Rwanda. Urubanza rukomeje kugarukamo izina General James Kabarebe ubakaba ari retired nk'uko tugiye kwibagezaho muri inkuru yose uko yakabaye. Hakaba hakomeje kubaho kwinyuramo aho ubushinjacyaha bwinyuzemo muri urubanza byagenze bite rero. Reka mbagezeho iyi nkuru yose uko yakabaye nihuse cyane. Ubushinjacyaha bw'igisirikare cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bwandagarijwe mu rubanza bushinja mu General Filemo Yavu Ilung gukorana na leta y'u Rwanda. General Yavu yayoboye intara ya gisirikare ya gatatu ihuza Kivu y'Amajyaruguru, Kivu y'Amajyepfo, Ituri, Maniema na Chopo. Yatawe muri yombi muri Nzeri 2022 mu gihe umutwe wa M23 wari ukomeje kwambura ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ibice byinshi. Ubushinjacyaha buhagarariwe na Lieutenant General Lucien Rene Likulia bwabwiye urukiko rukuru rwa gisirikare ko General Yavu yavuganye n'abantu bo muri leta y'u Rwanda kandi ngo hari n'ubutumwa umwe muri bo yamwoherereje. Lieutenant General Likulia yabwiye abacamanza ko Lieutenant General Yavu wari ufite ibiro mu mujyi wa Kisangani yahuriye na Brigadier General Mwehulumbu Evariste muri Serena Hotel Igoma, amubwira ko nta mpamvu afite yo kujya imbere ku rugamba. Iburanisha ryabaye tariki ya 27 Mutarama 2026 ryari ryihariye. Ubushinjacyaha bwifashishije umuvugizi w'ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo General Major Sylvain Ekenge Bomusa na Lieutenant General Constant Ndima na General Dani Yangba nk'abatangabuhamya bemeza ko General Yavu yakiriye ubutumwa bwaturutse mu Rwanda. Urukiko rwabajije Lieutenant General Likulia Lilukia mumbabarire niba ashobora kwerekana ubutumwa avuga ko General Yavu yoherejwe n'umuntu wo mu Rwanda, agaragaza ko ntabwo yabona kubera ko atashoboye kwinjira muri telefone y'ushinjwa kuko ngo byari bigoye cyane. Umunyamategeko wa General Yavu Maître Charles Ngwapichi yabwiye urukiko ko ubutumwa Lieutenant General Likulia avuga butigeze bubaho kuko iyo buba bwarabayeho uyu mushinjacyaha yari kubwerekana. Yagaragaje ko iki kirego kidashingiye ku bimenyetso ahubwo ko ari impuha gusa. Lieutenant General Ndima wabaye guverineri w'intara ya Kivu y'Amajyaruguru yavuze ko ubutumwa General Yavu yohererejwe bwaturutse kuri General Retired James Kabarebe, ariko abajijwe niba yarabwiboneye n'amaso ye yasubije ko atigeze abubona. Lieutenant General Ndima wari mu rukiko nk'umutanga makuru cyangwa umutangabuhamya yavuze ko General Major Peter Chirimwami Kuba wabaye umuyobozi ushinzwe ibikorwa bya gisirikare muri Kivu y'Amajyepfo ari wavuze ko ubwo butumwa Kabarebe yabutanze. Chirimwami ntakiriho ngo abihamye cyangwa ngo abihakane kuko yapfuye muri Mutarama 2025 ubwo umutwe wa M23 warusumbirije ingabo za FARDC bari kwegera umujyi wa Sake mu gihe umujyi wa Goma nawo waje guhita uvamo. General Major Ekenge nawe wabaye umuvugizi w'ingabo muri Kivu y'Amajyaruguru yahawe umwanya kugira ngo avuge icyazi kuri ubu butumwa. Abusanya imvugo na Lieutenant General Ndima yemeza ko bwaturutse ku mujyanama bwite wa General Retired Kabarebe. Uko kunyuranya kw'abatangabuhamya kwagaragaje uburyo ubushinjacyaha buri kugerageza gupfundikanya amakuru kugira ngo Lieutenant General Yavu akatirwe. Maître Ngwapichi yagaragaje ko kuzana izina rya General Retired Kabarebe mu rubanza bigamije kugira ngo rugire uburemere kuko yabaye umuntu ukomeye mu ngabo z'u Rwanda. Maître Ngwapichi yagize ati nyuma y'ibyavuzwe na General Ndima murumva ko harimo ikibazo kuva mu ntangiriro kugira ngo bashinje General Yavu Ilunga Filemo birenzeho. Byabaye ngombwa ko
bakabiriza ikibazo bazanamo izina rya General James Kabarebe. Nshaka kumenya impamvu harimo uku kuvuguruzanya kose. Ayo ni amagambo y'uri kunganira General Yavu. Urubanza rwa General Yavu rwatangiye tariki ya 19 Ukuboza 2025, tariki 21 Mutarama 2026 yabwiye urukiko ko ubutumwa bwonyine yakiriye ari umubwira ko we na bagenzi be bo mu ntara bo mu ngabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bakorana n'umutwe w'iterabwoba wa FDLR, kandi ko kugeza ubu ataramenya uwabumwoherereje. Ngira ngo rero murabyumvira neza cyane ibijyanye n'urubanza rwa General Yavu aho ari kuburana, ndetse mukaba muri kubona amafoto agiye atandukanye aho ari kumwe n'abanyamategeko be batatu bari kumwunganira. Ariko igihari nuko ubushinjacyaha bukomeje kugenda bwivuguruzanya, by'umwihariko ku buhamya bukomeje kugenda butangwa yaba ku mikoranire ashinjwa kuba ngari gukorana na General James Kabarebe, ubutumwa yahawe ndetse n'ibindi byose bigiye bitandukanye, bikaba ari ibintu bigenda bivuguruzanya. Abasirikare benshi rero mu ngabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bagiye batabwa muri yombi mu bihe bigiye bitandukanye, barimo na Masunzu. Ngira ngo murabizi neza ko Lieutenant General Masunzu Pacifique nawe yatawe muri yombi ashinjwa kuba yaragambanye ndetse n'ibindi bijyanye n'ibikoresho bya gisirikare nk'uko bigaragara muri dosiye ye. Abandi batawe muri yombi ni benshi cyane, barimo uwari umugaba mukuru w'ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, nta wundi ni General Ciwewe, ndetse n'abandi batandukanye bakaba barakomeje kugenda batabwa muri yombi mu bitandukanye. Ariko by'umwihariko abakomeje kugenda bibandwaho n'abari mu mutwe urinda perezida cyangwa abayobora igisirikare kirinda umukuru w'igihugu, ariko abo bose isano bagenda bagaragaza ko bafitanye n'isano y'uko abenshi bakoranye n'uwahoze ari Perezida Joseph Kabila. Uyu yavuwe akaba akomoka n'ubundi nk'uko twagiye tubigarukaho, akaba akomoka muri Katanga, ho n'ubundi haturuka uwahoze ari umukuru w'igihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo Joseph Kabila Kabange. Ubu noneho we ngira ngo murabizi neza ko bamwise umunyarwanda, bakamushinja ubunyarwanda. Kuba ari umunyarwanda ni ibintu bitangaje cyane, kuba uwabaye umukuru w'igihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo imyaka ijya kuri 19 baramwise umunyarwanda. Igihari nuko Perezida Tshisekedi akomeje kwikanga abajenerali batandukanye bamwegereye, ndetse n'abajenerali bamwegereye bakaba bari mu bagiye bashinga cyangwa baha intwaro imitwe itwaje intwaro irimo na M23, ariho ubugambanyi bakomeje gushinjanya bwagiye buturuka, ndetse na Mobondo. Ubu ngo bavuga ko abari hafi ya Chilombo aka kanya aribo bari kuyiha intwaro ndetse n'ibikoresho bigiye bitandukanye. Uru rubanza rwa General Yavu na bagenzi be ndakomeza kugenda dukurikirana hafi, mukomeze bane nanjye n'ibisanzwe. Ni Pilot News TV, ndabakunda cyane.